나 가난 복지 귀한 성에 들어가려고 내 중한 짐을 벗어버렸네. 죄 중에 다시 방황할 일 전혀 없으니 저 생명 시냇가에 살겠네. 길이 살겠네. 나 길이 살겠네. 저 생명 시냇가에 살겠네. 길이 살겠네. 나 길이 살겠네. 저 생명 시냇가에 살겠네. 예수님 영원 만나로서 먹여주시니 먹여주시니 주신 그는 생명 되겠네. 이거로 생명 양식 주와 함께 먹으며 함께 먹으며 생명 시냇가에 살겠네. 길이 살겠네. 저 생명 시냇가에 살겠네. 길이 살겠네. 나 길이 살겠네. 저 생명 시냇가에 살겠네. 길이 살겠네. 나 길이 살겠네. 저 생명 시냇가에 살겠네. 저 생명 시냇가에 살겠네. Imaynalla kashankichej? Kunan ñawirisunchis palabrata. Génesis chunka kinsayuq t'aqayninpi uj ch'illchaynimanta pacha ñawirisunchej. Abrahamqa Egiptomanta lluqsipuspa warminwan chanta tukuy imasninwan Wicharerqa Neguev jallp'aman. Lot sobrinonpis paywan khuska riporqa. Abrahamqa may qhapaj karqa, tiyaporqa ashkha uywasnin, qolqen, qorin ima. Neguevmanta ripullarqapuni jarakuspa Betel llajtaman chayanankama, chaymantapis rillarqapuni maypichus ñawpajta sayarichisqa toldonta Betelwan Jaywan tinkuypi chayman. Chayqa karqa maypichus ñawpajta altarta ruwarqa chay. Chanta jap'eqa Tata Diospa sutinta uqharerqa Diosninpaj rejsikapusqankurayku. Abrahamwan risarqa chay Lotapis tiyaporqa ashkha ovejasnin, wakasnin, toldosnin ima. Paykuna maypichus kasarqanku chay cheqaqa pisi karqa chay chhika uywasninkupaj, chayrayku mana aterqankuchu khuskallapuni tiyakuyta. Abrahampaj uywasninta michejkunawan, Lotwan uywasninta michejkunawan mayta churanakuspa maqanakorqanku. Chaypacha chay jallp'api tiyakullarqankutaj cananeos, ferezeos ima. Uj p'unchay Abrahamqa Lotta nerqa: qanwan ñuqawanqa ayllu masintin kasqanchejrayku mana atisunmanchu phiñanakuyta ñuqanchejpura, nitaj michejkunanchejpis phiñanakuyta atinkuchu. Qhawariy, jallp'aqa tiyallan, ajllakuy, ñuqamantataj t'aqakuy. Sichus qan lluq'eman rinki chayqa ñuqa ripusaj pañannejman, qantajchus pañannejman rinki chayqa ñuqaqa ripusaj lluq'ennejman, nispa. Lotta tukuynejta qhawarerqa, astawanqa Jordán mayu valleta Zoar juch'uy llajtakama. Chay jallp'ataqa yakusniyoj karqa, sumajta Tata Diospa huertan jina Egipto jallp'aman rijch'akoj. Chaytaj karqa manaraj Tata Dios chinkachisajtin Sodoma llajtata, Gomorra llajtatawan. Chanta Lotqa ajllakorqa Jordán valleta, riporqataj inti llojsimuynejman maypichus kasarqanku chaymanta. Ajinata Abrahamwan Lotwan t'aqakorqanku. Abrahamqa Canaán jallp'api qhepakorqa. Lotta riporqa tiyakoj valle llajtas chawpiman, Sodoma qayllapitaj toldosninta sayaricherqa. Chay Sodomapi kajkunaqa millay sajra juchasta Tata Diospa contranta ruwaj kanku. Kay 13 chijllayninkama ñawirisunchis. Wakinkuna qhawanku maypichus qolqe ganana kashan chayman. Chay runas qolqe jap'ejkuna paykuna llajtaman rinku ninku chay chhika imaymana tiyan qolqe jap'inapaj nispa. Wakin runastaj ninku imatataj ruwayman ñuqa kaypi kawsanaypaj ninku paykunaqa. Paykuna chayllata qhawasanku kanpis, ñawinkuwanqa uj qhawariy atin ujinamanta. Bibliapi mana qolqemantachu parlasawanchis. Chantapis ima t'ukuytaj ruwawanchis uj t'ukuylla Diospaj t'ukuyninwan kananpaj. Chayrayku runas kay chawpi pachaman yaykunku chaypi kay Bibliata paykuna kicharillanku kanpis, pero paykunaqa ñawisninkuwan qhawarispa runajpaj qhawaynillanta qhawanku. Ñuqa iglesiaman rispa, disculpawaychis ñuqa kayta nisqaymanta, ñuqa juch'i kasaspa guerra chawpipi kasarqayku 25 junio killapi. Entonces runa masisniywan chajra chawpiman trigo chajra chawpiman yaykuj kayku, chaymantataj urqhuj kayku, chayta jank'aykuytawan chayta mikhuj kayku. Chaypacha ñuqa iglesiaman rej kani, chaypacha ñuqa manchaytapuni jucha ruwarqani, chayrayku Infiernoman rinaypaj jina kasharqani sapa paqarin cultoman rispa ñuqa perdón mañakuq kani huchasniymanta. Ñuqa kay Bibliata kanpis ñawiriq kani chay pachaqa chay pastor chay iglesiaman riq kani chay pacha chay pachas pay niq confesakunkichik chayqa huchaykichik pampachasqa kanqa nispa Bibliata ñawirispa chaypi nin huchasniykichista confesakuychik chaymanta huchasniykichis pampachasqa kanqa nispa chaypi pesachikuy huchaman perdón tarina chay niyta munan chay confesakuy ukniqpi kasan y huchamanta perdón tariy wakniqpi kasan ñuqa chay pacha nirqani huchamanta perdón mañasqa chayqa perdón tarisaq nispa pero ashkhata mañaq kani kanpis mana chaypi perdonasqa kasqayta qhawarikuqchu kani chay pacha manchaytapuni ñawiriq kani Bibliata Génesis, Éxodo, Número, Deuteronomio, Josueta ima ñawiriq kani. Uj p'unchay ñuqa ñawirisaspa Bibliata ñuqa ñawirirqani Levítico librota Levítico tawapi chaypi ñuqa ñawirisarqani ñuqa manchaytapuni chayta ñawirispa mancharikurqani chaypi rikhurirqa imaynatachus uj huchamanta lluqsina. Chaypi imaynatachus huchamanta tiyan kinsa imaymanas huchapa pampachana kanapaq uj kaq kashan tukuy congregación chaymanta jefe tribumanta chaymanta uj runalla pecadowan ruwan chaypis tawa niqpi chayqa t'aqakun kayqa sumaqmantapuni kasan imaynatachus huchapa pampachasqa kananta ñuqa kaypi kunan chay pachapuni qhawarisqani imaynachus huchay pampachasqa kananta kuraqninmanta pastor iglesiasmanta niq kanku uj huchamanta perdón mañanqa chayqa perdonasqa kanqa nispa pero chayqa sapa kuti huchamanta perdón mañana kaq. Levítico tawa rak'ininpi chiqapuni kay qillqasqa kasan kaypi kashan imaynatachus perdonnimanta huchaymanta perdón mañana imaynatachus tarina kaypi kasan nispa qhawarirqani entonces kaypi qhawarirqani imaynatachus huchasniy pampachasqa kananta tawa t'aqayninpi 27 chiqllayninpi kaypi rikhurin uj runa imaynatachus huchallikun chay huchan pampachasqa kasqanta. Sichus mayqan runallapis mana yuyasqallamanta huchallikunman Diospaq ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa huchachasqa kanqa. Ujqa huchata ruwan chantapis uj yachan chayqa huchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchu huchanpa cuentanmanta uj cabrata sumaqnin kaqta mana ima imanasqata. Kaypi sut'ipuni qillqasqa kasan imaynatachus huchanchis pampachasqa kananta. Kay tawa 27 29ta ñuqa sut'itapuni kayta ñawirirqani pero kay 29ta ñawiriqtiy kaypi uj ch'ampa rikhurimarqa chay cabraq umanman makinta churaytawantaq cabrata ñak'achun may chiqapichus qhulachisqa kananpaq uywasta ñak'anku chaypi kaypi niyta munan kaypi parlasawanchis cabramanta makita cabraq umanman churana kasqa chaypitaq ñuqa chaypi qhawarirqani mana ñawpa thaski atinatana imaynata makinta uman pataman churaykunku chay runaman chayqa paykuna pastorpi tiyanku chantapis achachipi tukunku cabraqa mana pastorpichu tukunqa imaraykutaq makinta cabra pataman churanku nispa ñuqa watukurqani ñuqa mana entiendey atirqanichu kayta mana chaytaqa entiendey atirqanichu Bibliapi mask'anay karqa ñawpaqta mana yacharqanichu pero nin qhawarinanchista Jehovaq palabranta tukuy imapis yuntayuq nin hina qillqasqa kasan. Dios qharita warmita ruwan uj ch'ullanwan ruwan. Paykuna imamanta tiyanku. Paykuna mana khuska kanqanku chayqa mana wawata riqsiy atinqankuchu chayrayku qhari warmi ruwanku jinata Dios ruwarqa paykunata. Sapa chijllaynin tiyan yuntan. Chayrayku kaypaq ch'ullanta ñuqa mask'anay tiyan entienday atinaypaq. Imaraykutaq makita churana tiyan cabraj umanman? Cabraqa mana pastorpichu nitaq ancianopichu tukun. Chay ratupi ñuqa chayllata yacharqani. Wataqmanta ñawirirqani, uktawan ñawirillarqanitaq. Kayqa sumaqmantapuni kasarqa. Tukuy ima Bibliapi qillqasqa kasan chayqa yuntayuq kasan. Uj ch'ullanta mask'an chayqa entonces mask'aspa yachasuman imaraykuchus makita churaykusqankuta. Leviticopi 16 chaypi rikhurin. Kay tawa t'aqaypi 29 nin. Chay cabraj umanman makinta churaytawantaq cabrata ñak'achun may chiqapichus qhulachisqa kananpaq uywasta ñak'anku chaypi. Makinta uman pataman chay macho cabriyuqta churaspa, makinta churaspa huchasninchis yaykun cabraj umanniqta. Chayrayku huchanchis cabraj umanniqta yaykun chayqa cabraqa wañuspa llawarninta t'aqaspa payqa huchayninniqta wañun. Huchayqa pampachasqa chay ratumantapacha. Kunan pipis maypis kachu mana pipis kanchu hina parlaq chay ratumantapacha. Chayqatapuni Bibliaqa sunquyta aysawarqa. Chantapis sumaq astawan allin kaq Bibliapi. San Mateo 15 t'aqayninpi rikhurishan. Kaypi rikhuni uj palabra sumaqmantapuni qhawa mask'arisunchis tukuy. San Mateo 15 chijllayninpi 13 rak'inipi Jesús hamurqa Galileamanta Jordán mayuman Juanwan bautizachikuq. Juantajrí ni imarayku Jesusta bautizayta munaspa nerqa. Ñuqaqa qanwan bautizachikunay kasaqtinchu qan hamunki ñuqawan bautizachikuq nispa. 15 imanitaq Jesús kuticherqa saqeway kunan bautizachikuqta imaraykuchus aswan waliq Diospaq kamachisqanta junt'ana nispa. Chaymanta Juan saqillarqaña Jesús bautizachikunanta. Jesús nerqa saqeway kunan bautizachikuqta imaraykuchus aswan waliq Diospaq kamachisqanta junt'anaqa. Jesuspaq umanman makinta churaykuytawan Juan Bautizaqa. Levítico 10 Leviticopi makinta cabraj umanman churaj kanku. Chay ofrenda huchamanta huchanchista apanchis cabraman chantataq cabra wañun. Kay chay cabraqa Jesucristo llanthun qhawakun. Ñawpa testamentopi makita cabra uman pataman churaykuspa cabra wañuspa huchaqa perdonasqa karqa. Kay cabraqa kashan Jesucristo llanthun. Chayqatapuni cabraqa Jesucristo niy munan. Chayrayku Juanqa churan makinta Jesuspaq uman pataman kaytaq Mana Jesusqa Juan bautizachikusqanraykuchu, sinoqa kay pachamanta tukuy huchas Jesusman yaykurqa. Chanta imataq chaypi rikhurillantaj? Q'ayantin Juan Jesusta qhawaspa nirqa, kayma Diospaj Corderon runaspa huchanta apaspa pichajqa. Runa masis ñuqanchis chiqatapuni. Uj carterata suwanchis chayqa, chay cartera hayk'ataq pesama 2-3 kiloschu? Uj cargata suwasuman chayqa mana hinata nisumanchu, chiqatapuni kay tukuy runaspata huchasnin Jesucristoman yaykurqa. Runa masi qankuna yachanaykichis tiyan ujta. Qankunaqa huchasta ruwankichis. Señor ñuqa huchayuq kani nispa tukuycha hinamanta parlarinqanku. Señor huchasniyta pampachay nispacha orankichis. Pero chiqatapuni Biblia imatachus niyta munawanchis? Mayqinpis imapis huchas ruwasqaykichis kachun, mayqinpatapis hucha kachun. Jesús uman pataman makita churaykuytawan tukuy huchas Jesusman yaykurqa. Q'ayantin Juan Jesusta rikuspa pay nirqa, kayma Diospaj Corderon runaspaj huchanta apaspa pichajqa nirqa. Chayrayku Dios ruwasqanman hina ovejata wañuchispa ñawpaq testamentopi kayqa mana kaypi qhawachiwanchis Jesucristo hamunanta ñawpaqman payqa hamuspa kay cabrito hina wañuspa huchasninchista pampachananta hinata ñawpaq testamentopi qhawachiwanchis. Runa masis llullakuychispis suwawaqchispis karqa, chantapis adulterota ruwawaqchis karqa, wañuchiwaqchispis karqa, mayqinpis hucha kachun. Chay huchaqa qankuna ukhupi kasarqa. Señor Jesucristo kay hallp'aman hamurqa 1000 watas qhipataña niraq nasikusaqtinchis. Chantapis pay bautizasqa San Juan Bautistawan bautizachikuspa Juan Bautista makinta churaspa Jesucristoman chayrayku tukuy huchas Jesucristoman yaykurqa. Chayrayku ñuqanchis infiernoman rinanchis karqa. Imaraykutaq infiernoman rinanchis? Suwasqanchisraykuchu, adúltero ruwasqanchisraykuchu, llullakusqanchisraykuchu infiernoman rinanchis tiyan? Mana chayqa uj infiernoman rin, mana Diospaj palabranta hap'inchu, chayrayku infiernoman rinqa. Pipis, maypis, pipis kachun, kay Diospaj palabranta hap'inqa chayqa. Qankuna ujlla kankichis Dioswan, y Dios niqta qankuna huchasniykichis mayllasqa, llimphuchasqa kasan, qankuna santificasqa kankichis chayrayku. Chantapis kunanqa tukuy wakichikusanku hanaq pachaman wiñaypaq wiñayninpaq rinankupaq. Kunan kuti runasqa monteman wicharinku confesakunankupaq, pesachikunankupaq. Pero tukuyninpi hayk'aqta chaymanta pesachikunku? Tukuy huchasninkuchapis yupanku chayqa mana chaymantachu chay kashan, sinoqa Señormanta dependen. Runa mas imaraykutaq Jesucristo crucificasqa karqa? Imaraykutaq payqa salvacionta quwarqanchis? Sut'itapuni kayta qhawarinchis chanta rimarinchis chayqa mana creenapaq hina kasan. Chiqatapuni Diospaj ruwayninta qhawariy atinchis. Uj pana tiyan iglesianchispi, disculpawaychis, uj panay tiyan iglesiapi. Imaynatataq pay salvacionta hap'ikurqa? Payqa pusanpi tiyakurqa, chaypi negocion kapurqa. Y uj panaytaq iglesianchismanta uj p'unchay pay ñuqata mask'aq hamuwarqa. Pastor, tiyan uj panay kurajña ñuqa payta riqsini qanqa paywan tinkuy atiwaqchu? Ñuqataq nirqani hamuchun nispa. Paytaq wicharirqa busman Pusanmanta Seulman hamurqa. Chaypi estacionpi Seulpi tariparqanku chanta wasiman apamurqanku chantapis pay iglesiaman hamurqa. Chaypitaq chay warmiwan tinkurqani pananchispata amigan karqa. Payqa askha qullqita tantasqa negocionniqta. Chantapis uj p'unchay payqa ñak'ariynin karqa chantapis wañuchikuy munarqa. Hina kasaspa payqa manchay phutisqa kasarqa chantapis nirqa umaypi unquyniyuq sino kani nispa chantapis payqa runa hampiqta mask'arqa y chay panaytaq iglesiamanta mask'arqa imata ruwasanki nispa. Ñuqa mask'asani uj psicologota nispa payqa nirqa. Y chay panaytaq imatataq payta nirqa? Ñuqa kayta willanay tiyan imatapis qan niy nispa. Imataq willariway nispa nirqa. Ñuqa munayman tinkunaykita pastorniywan iglesiaymanta nispa pay nirqa. Paytaq nirqa ya entonces parlamusaq nispa. Y paytaq chay warmimanta willawarqa. Chay ratupi imataq karqa? Chaymi phusqa runa masisnin paykuna nisqanku urqu pataman wicharinankuta phisqa paqarininpi phisqa phani paqarinninpi paykuna phullasarqanku wasipi chantapis nirqanku haku q'aya chay urqu pataman wicharisun nispa. Chaymanta paykuna nirqanku q'aya risun nispa tukuyninku wakichisarqanku wakichisqaña kasarqanku. Pero ch'isinpi uj runa masin wañuchikusqa bañupi. Kay runaqa manchay k'acha karqa mana razonnin karqachu payqa wañuchikunanpaq. Manaña urquman wichariyta atirqankuchu pero uj p'unchay kay warmipis sapan kasarqa. Y pichus payta waqyarqa y paytaq kutichirqa. Imatataq payman niq? Ventanaykita kichariy nispa. Sinchi tutayaykuyña karqa chanta pay ventananta kicharirqa sillaykita churay chayman wichariy chaymanta phinkiy nispa nirqa. Chay departamento alto patapi karqa may yachanichu hayk'api supmantachu kasqanta payqa phinkiytaña munasarqa chaypi uj t'ukuy payman chayarqa. Qanin p'unchay haqay panay payqa kay rimayta uyarirqa y hinata payqa ruwarqa chayta uyarispa. Chanta chay pisumanta chay chhika patamanta phinkinqa chayqa qhawayninman hina chayqa chay rimaywan qhatatisqa karqa mana t'ukuyninwanchu. Chaykama payqa wichariyta munarqa chaymanta phinkiy munarqa. Chanta imataq chayarqa? Chay uj p'unchayta chay runa masi wañuchikun bañupi kay rimayta uyarispa. Chayqa mana paypaq munayninchu karqa sinoqa chayqa saqra kallpan karqa. Chanta pay ventananta wisq'aykurqa. Chanta computadoranta hap'ichirqa chaypi psicologota payqa mask'asarqa. Y hinapi uj runa masin warmi waqyamurqa Pay payta riqsirqa, imatá ruwasanki? Nispa. Ah, ñuqa mask'asani huk psicologota, nispa pay kuticherqa. Kay warmiqa huchamanta perdonta tarirqa y payqa yacharqa imatachus kay warmi ruwasqanta. Ah, imatapis niway pero ñuqa qanman willasunay tiyan, imataq a ver imapis kachun qanqa willaway, nispa payman nerqa. Ñuqa munayman pastorniykuwan tinkunaykita. Ah, ari ari, nispa nerqa. Ah, ñuqa paywan ñuqawan tin imata ruwanay tiyan paywan tinkunay, nispa. Ah, estación Catequisman wicharinki, ñuqa hamusaq qanwan tinkusaq chaymanta Seulman risaq, nispa. Chanta paykuna khuska hamurqanku. Kayta uyariytawan payqa espíritu mana ñuqanchis qhaway atinchischu, chaypichus wañuchikunku chaykunaqa saqrawan qhatatisqa kanku, chanta wañuchikunku paykunaqa. Ñuqataq chay warmiman nerqani, ah, señora qan Jesuspi creenkichu? Kay warmitaq niwarqa, ah, qhipanta qhipanta, nispa niwarqa. Ah, kunan kuti kay saqra espíritu apayta munasan kay warmita infiernoman. Chantapis pay nin chay patamanta phinkiykunanta mana yachanchu imachus kananta, chaymanta mana allinta payqa yachanchu chayta. Ñuqa chayta uyarispa chiqatapuni manchay mancharikurqani. Ah, imataq kay, nispa ñuqa qhaparerqani. Mana cuenta qukuspa payqa umanta k'umiykurqa. Ñuqataq payman evangeliota predicarqani, hinapi payqa kay perdón pecadomanta tarirqa. Kay huchanta pampachaspa payqa trenman wicharispa pusanman apachikurqa. Ah, ñawpaq Diosniykita saqispa kunanqa Jesuspi creenayki tiyan. Tukuy imata payqa t'ukuriq, tukuy imaymana siminmanta lluqsiq. Pusaman chayasaqtin. Ah, Dios tukuy huchasniyta pampachan chayqa mana hinachu kanqa, mana imatapis ruwanqañachu. Payqa huchasnin pampachasqata tariña, chantapis Jesuspaq pusayninta apaykachayninta payqa tarin. Kayqa hinalla kaspa hinan, pero kunan p'unchaypi kuraqmanta runasqa mana yachankuchu imaynatachus kay huchamanta perdonta tariyta, urqu pataman wicharinku, oranku, chaymanta huchasninkumanta perdón mañakunku, hina paykuna t'ukurisanku. Kay huchasmanta perdón tarinaqa, ah, ñuqanchis tarinchis fe niqta. Imapitaq creenanku tiyan? Dios wawanta kachamuspa Jesucristo payqa ruwan ñuqanchis niqta pay wañunanta. Huchamanta perdón tariqa mana kayqa, ah, mana hinallachu niwanchis. Tukuy chaytaqa ñuqanchis creenallanchis tiyan porque Jesucristo wañunña huchasninchisrayku. Chayrayku tukuy ima hucha ruwasqay Jesucristo payqa castigasqaña huchasninchirayku, chayrayku huchasninchis llimphuchasqa kasan, chay Diospaq voluntadnin kasan, chayqa Diospaq palabran. Pero huk p'unchay askha runas iglesiamanta Coreapi waqanku, yawar waqayninkuta t'aqasanku, orasanku, chanta vigilia ruwanku. Ah, mana ima ruwasqanchiraykuchu ñuqanchis tarinchis hucha pampachasqa kananta. Ah, ah, chay niyta muna, ah, ñuqa hina ruwaspa tarini huchay pampachasqa kasqanta, nispa. Entonces imapaq Jesucristo wañuman karqa? Ah, kay huchamanta perdón tarinapaq Diospaq palabranta ñuqanchis ñawirinchis. 66 librospi Bibliapi chaypi kasan imaynatachus Jesucristo huchasninchista Jesucristo pampachan, kay 66 librospi kasan qillqasqa. Chaymantapis Bibliapi kasan imaynatachus kawsarimusqan, chiqatapuni suti qillqasqa kashan Bibliapi imaynatachus huchasninchis pampachasqa kashan chayqa. Huchasninchisqa mana mayllasqachu ima ruwasqanchisraykuchu, sinoqa Jesucristo wañun huchasninchisrayku, payqa crucificasqa kaspa wañun. Ñuqanchis chaypi creenanchis tiyan Jesucristo llawarninpi, Jesucristo Jesucristo crucificasqa kaspa huchasninchisrayku wañun. Ñuqa mana chayta yacharqanichu chay hina huchasninchis pampachasqa kasqanta. Ñuqa huchasniykichista pampachasaq ni chantapis huchallikusqaykichismantachu. Chayta niwanchis. Jesucristo payqa cordero hina wañun, hinapi huchasninchis pampachasqa kasan. Kayta sumaqmantapuni Bibliata qhawarinchis chayqa. Chay cabraqa llawarninta akaspa huchasninchisrayku wañun. Chay llawarwan chay altarpaq astasninta hawaq kanku. Hinapitaq chay curasqa dedonwan hawaq kanku altarpaq astasninta. Gracias. Uj ñawirin chaykaman chayqa mana qhawariyta atinchu. Chayqatapuni Judá huchasnin diamante cincelpaq puntawan qillqasqa kasan. Chayqa altarpaq astasninpi qillqasqa kasan. Huchasninchis tawa astasninpi altarpata qillqasqa kasan. Kunan altarta qhawarispa nin, qan kay huchata ruwanki nispa. Altarpaq astasninpi huchasninchis qillqasqa kasan. Chay cordero wañun chayqa chay llawarwan hawinku altarpi chayqa huchasninchis llimphuchasqa pichasqa kasan. Chay cordero wañun, entonces huchasninchis pampachasqa llimphuchasqa kashan, pichasqa kasan. Hanaq pachapi chay huchasninchismanta qillqasqa kasan altarpaq astasninpi. Jesús cordero kasan, payqa Jesuspaq llawarin altarpi churasqa kasan, churasqa kaspa. Chay llawarwan hawinku chay altarpaq astaninta chaywan mayllaspa tukuy huchasninchista llimphuchan. Entonces hanaq pachapi altarpi manaña ima registropis kanchu huchasninchismanta. Jesucristo wañuspa 15 p'unchaymanta pay kawsarimun. Chay llawarqa, chay llawarwan hawinku altar patapi tukuy huchasninchis qillqasqa kasarqa chaypi chay llawarwan pakasqa kashan, chantapis mayllasqa kashan, llimphuchasqa kanchis, santificasqa kanchis chayniqta. Ñuqanchis kunanqa kaypi creenchis chayqa huchasniyqa perdonasqaña. Chay fe sunqunchisman yaykun chayqa huchasniy pampachasqaña. Chayta ninchis chayqa, entonces Diospaq palabranta hap'inchis. Kunan p'unchay ñuqanchis ñawirinchis Génesis 13 chikchaynipi, Génesis 13 chikchaynipi imata kaypi qhawanchis. Abraham Lotwan Canaanman yaykurqa. Kaypi qhawarin chayqa imatataq niwanchis 13 t'aqayninpi uj chikchayninpi Abrahamqa Egiptomanta lluqsipuspa warminwan chanta tukuy imasniwan wicharerqa Negev hallp'aman, Lot sobrinonpis paywan khuska riporqa. Abrahamqa may qhapaq karqa, tiyaporqa ashkha uywasnin qullqin qurin ima. Chanta nillantaq Negevmanta ripullarqapuni jarakuspa Betel llaqtaman chayanankama, chaymantapis rillarqapuni maypichus ñawpaqta sayarichirqa toldonta Betelman aywan tinkuypi chayman. Chayqa karqa maypichus ñawpajta altarta ruwarqa chay chantaqa chaypeqa Tata Diosqa sut'inta uqharerqa Diosninpaj rejsisqapusqanrayku. Phisqa chijllayninpi mana Abrahamllachu lluqsin chantapis Lot lluqsillantaj. Lotqa Abrahampaj familian karqa paypata kallarqataj wakasnin, ovejasnin. Y chay jallp'a juch'iña karqa iskayninpaj porque paykuna manchay qhapaj karqanku mana iskaynin ujnejpi tiyay aterqankuñachu. Kaykama chamunchis nispa nerqanku kuna imata ruwananchis tiyan ñuqanchis qanchis chijllayninta qhawarisunchis Abrahampaj uywasninta michejkunawan Lotpaj uywasninta michejkunawan mayta churanakuspa maqanakurqanku chaypacha chay jallp'api tiyakullarqankutaj cananeos ferezeos ima. Kaypi michejkunasnin Lotpata chanta michejkunasnin Abrahampata maqanakurqanku. Imarayku maqanakuq kanku paykuna? Paykunaqa paykuna iwasarqanku wakasninkuta munarqanku allin kaq pastuta yakuta. Ñuqanchis kaypi yuyarikunanchis tiyan. Imaraykutaq paykuna maqanakurqanku? Lot manchay ambicionniyuq karqa. Chantapis payqa iwasqasninta nerqanku qankunaqa opas kankichis Abrahampaj siervosninta riychis maypichus allin pasto tiyan imaraykutaq qankuna mana chaynejman riy atinkichejchu. Lot manchay ambicioso karqa chayrayku payqa jinata nerqa michejkunasninta payqa maypichus allin qoran tiyan chayman rinaykichis tiyan allin uñasnin kanan tiyan wakaspatapis nispa. Lotqa Lotpata manchay ambicionnin karqa qolqeta manchayta munarqa. Nichus ambicionnin kanman karqa chayqa manachus kapunman karqa interesnin Diospaj voluntadninman payqa ninman karqa hamuy kayman nispa. Ñuqanchis Abrahamnejta kaypi k'achata tiyakusanchis qanqa qan maqanakunki Abrahampaj siervosninwan chayqa imaynata ñuqa Abrahamta uyanta qhawariy atiyman nispa jina pay ninan karqa michejkunasninta. Amapis waka allintachu mikhunman mikhuchunchu amapis mikhuna kachunchu pero ama hina maqanakuychu mana hinata tiyasunmanchu payqa ninan karqa. Qan ñawpajta nerqayki qanta ñawpajta nerqayku ama maqanakuychu nispa imarayku qan maqanakusanki imataq kanqa ñuqamanta qankuna hina maqanakunkichis chayqa nispa payqa iwasqasninta ninan karqa. Chayrayku michejkunasnin Abrahampata Lotpata michejkunasnin amapis allinta mikhunmanchu karqa ovejasnin chanta uñasninpis llarqhaypi kankuman karqa chayqa mana maqanakunankuchu karqa jinata payqa ninan karqa. Entonces paykunapi mana maqanakuy karqachu. Pero Lotqa mana hinatachu nerqa payqa ambicioso karqa. Opas imaraykutaq qankuna mana tutaman hatarikunkichikchu chantapis maypichus allin pasto tiyan chayman rinaykichis nispa payqa nerqa. Chayrayku chay michejkunasnin maqanakuq kanku Abrahampaj michejkunasninwan. Kay pachapi tukuy ima razonniyuq kasan. Sumaqmantapuni kay lluqsimusan. Imachus kasan sunqunchismantapuni kashan tukuy ima kawsayninchispi lluqsin chayqa sunqunchismanta lluqsin sunqunchismanta lluqsin chay decidikun. Chayrayku iskayninku maqanakunku. Chayta Abraham qhawarispa khuska tiyasaqku chayqa Lotpaj michejkunasnin maqanakunqaku hinata Abraham qhawarirqa chanta Abraham nerqa Lotta wajyaspa amaña ñuqanchis maqanakunanchischu tiyan nispa wakasrayku amana maqanakunanchischu tiyan nispa nerqa. Pero chay ñawpajta Payqa qhawariy aterqa mana allin kasqankuta. Chayrayku uj p'unchay Abraham decidikorqa khuska Lotwan tiyasajku chayqa mana allinchu karqa maqanakupi tukunayku nispa payqa nerqa. Abrahamtaj Lotta nerqa qan t'aqakuy ñuqaykumanta maymanchus rinki chayqa qan pañaman rishanki ñuqa lloq'e nisaq qan lloq'eman rinki chayqa ñuqa pañaman risaq nispa nerqa ama maqanakunachu nispa nerqa jinata nerqa. Lot sumajtachu t'ukuriyman karqa chayqa tiyuy qan aqllay uj allin kaj lugarta ñuqa chanta maymanchus rinayta niway nispa ninman karqa pero payqa mana jinatachu nerqa Jordanta qhawarispa chaypi askha yaku tiyan chayqapuni chayri 10 chijllayninpi nin Lota tukuynejta qhawarerqa astawanqa Jordán mayu valleta Zoar juch'uy llaqtakama chay jallp'aqa yakusniyuq karqa sumajtataj Tata Diospaj huertan jina Egipto jallp'aman rich'akoj chaytaj karqa manaraj Tata Dios chinkachisajtin Sodoma llaqtata Gomorra llaqtatawan. Chanta Lotqa aqllakorqa Jordán valleta riporqataj inti lluqsimojniyman maypichus kasarqanku chaymanta ajinata Abrahammanta Lotwan t'akanakorqanku. Lot ninan karqa Abrahamta qanraj aqllay ñawpajta nispa pero kaypi sumajmantapuni lluqsisan Lot aqllarqa maypichus allin yaku tiyan imatataq nin Bibliapi Abraham Abrahamqa Canaán jallp'api qhipakorqa Lottaj riporqa tiyakoj valle llaqtas chawpiman Sodoma qayllapitaj toldosninta sayaricherqa chay Sodomapi kajkunaqa millay sajra juchasta Tata Diospaj contranta ruwaj kanku. Sodomamanta runasqa millay sajra jucha ruwaj runas karqanku. Lotqa mana k'acha lugar valle llaqtaslla chawpimanchu rirqa chantapis rirqa sajra runas chawpiman mana chayta Lot qhawarirqachu chaypi askha yaku karqa chantapis askha q'omer karqa niraj pi qhechunanta payqa ñawpajta rirqa mana pi payta qhechunanpaj chay jallp'asta chayrayku jallp'a sumajtapuni qhawarikorqa chantapis wakasnin sumajtacha wiyankuman chantapis uñasnin sumajmantacha kanman chayqa jinacha kanman karqa chantapis guerra rikhurimusqanmanta Lot akasqa karqa guerramanta chantapis cautivo apasqa karqa guerra nejta. Abraham soldadosniwan wasimanta soldadoswan khuska Lota qhichuq rirqa chay ratupi tío ñuqaqa ambicioso karqani perdonaway nispacha ninan karqa chantapis pachi pachi ninan karqa salvasqanrayku jinatacha pay ninan karqa pero Lotqa aqllallarqapuni Sodomata Gomorra Sodoma y Gomorrata ima mana payqa kay espíritu kawsayta riqsirqachu pay chay jallp'ata qhawarispa chanta maypichus allin chaqra lluqsimunanta wakasnin allin wiñananta mana pay sajra jallp'a kasqanta qhawarqachu sajras chaypi tiyasqankuta. Ñuqa juchamanta perdón tarisqayta chantapis Señorpa guianta hap'isqaymantapacha wakinkuni ñuqa a veces ñuqa aqllaq kani pero chayqa mana allinchu karqa pero ñuqa decidinay karqa chayqa perjudicaspa jinawaj pero Dios bendicionninta quwaj astawan jatun bendicionta Dios quwaj. Wawqe masis ñawirispa t'akaykunasta yuyaychaspa mana chayraykuchu tukuy palabrata riqsinchis. Bibliapiqa qhawariyta atinchis Diospaq sonqonta. Dios sonqonchista ujlla Diospaq sonqonwan ruwanchis chay chantapis Diospaq sonqonta qhatinchis chayqa waranqa t'aqaykunapis kachun tukuy imaymanata Dios allinyachin. 1962 watapi ñuqa juchasniymanta perdonta tarini chaymanta 60 watasña pasapun. Sapa kuti pasasqanmanta Dios ñuqawan khuskapuni kan chantapis yanapawan chantapis hark'awan tukuymanta chantapis payqa ñuqa ñiqta llank'arin. Kunan kuti ñuqa Latinoamericaman rirqani chay pachaqa. Ñuqayku rirqayku fin del mundo chay Sudamericapi hallp'a tukukuyninman rirqayku. Palabrapi kasan palabrayta apanki hallp'a tukukunan chaykama nispa chaypi chay hallp'a tukuynin kasan. Pastor Kim Dong Young Argentinamanta mañawarqa manchaytapuni haku hallp'a tukukushan chayman nispa. Ñuqataq chayman rirqani campañata ruwaq. Chaypi predicarqayku kay evangeliota ashkha pastoresta tukuy iglesiasmanta tantaspa. Chaypi 3000 runas tantakurqanku chaypi campañata ruwarqayku. Manchaytapuni graciasta qurqayku Diosman chayniqta. Dios ñuqaq munayniy Diospaq munayninwan tantakun chayqa ujlla ruwakun. Ñuqanchisqa kawsallanchis pero imatachus t'ukurinchis chayqa imatachus munanchis chayqa kaytaqa ambicionniywan apaykachasqa kani chayqa Diosmanta karunchakuni. Ñuqa perjudicakusaq kanpis chayqa Diospaq voluntadninman qayllaykusaq chayqa chayqa beneficiosta quwan chayta ñuqa yacharqani. Ñuqa aqllani imatapis chayqa materialman chayqa beneficiosta quwan chantapis tiyan comodidadesniy. Uj chayta mask'arin chayqa cristianos kanku opa cristianos kanku. Uj perjudicasqa kashan chaypis uj ñak'ariypi kashan tarikun chaypis Diospaq voluntadninqa Diospaq voluntadninqa Dioswan khuska puriy kasan. Kayqa sumaqmantapuni kasan kay evangeliota ñuqanchis rimarinchis willanchis chayqa kayqa willasqa kashan kay pacha hunt'api chantapis kay pacha manchaytapuni sumaq qhawarin chaytaqa. Israelmanta rabino hatun cargoyuq payqa hamun. Paywan ñuqayku comprometekuyku parlayta. Uj phanita parlanayku karqa paywan pero ñuqayku tawa phanita parlarirqayku. Ujinapuni kay parlay karqa paywan rabinoq t'ukuynin t'ukuyniywan ujina karqa. Payqa pay leyta hunt'asarqa tukuy kallpanwan ñuqata payta waturqani. Qanqa kay kamachinasta hunt'ankichu atiyniyman hina allin hunt'asani nispa pay niwarqa. Atiyniyman hina kayqa sumaqmantapuni lluqsin atiyniyman hina kayqa kay niyta munan mana ñuqa hunt'ay atinichu nispa ñuqata payman nirqani. Dios maypitaq saqin kay 10 kamachinastaqa yachankichu nispa. Payqa arka ukhupi churaykun niwarqa. Qan yachankichu ima sutikun chay tapaqta ari chayqa yachanipuni nispa niwarqa. Payqa riqsin hebreota riqsin paykunaqa 1000 kutita astawan allinta ñuqamanta yachan. Qanqa leypa chay kamachinaspa qhepanta tiyanki chayqa mana kamachinasta qhawarinaykichu tiyan. Pero Diosqa mana saqerqachu chay arcaj tapanta kichariyta. Chay runas Bet-Semesmanta chay chunka kamachinasta qhawarinankupaj 50,070 runas wañurqanku. Uj kaymanta rimarin chayqa manchayta paykuna mancharikunku. Chanta nerqayku imara Dios aqllan mosoq paqtuta qan yachankichu chaymanta? Ñuqata payman nerqani. Uj ley funt'an chayqa bendición hap'in, mana funt'an chayqa maldicisqa kashan. Hinata Diosqa nin. Mana atikunchu funt'ayta chay nisqanta chayqa chayrayku mosoq paqtuta ruwan. Chayrayku mosoq paqtupi Israelpa wasinwan mosoq paqtuta ruwasaq nin. Si ñuqanchischus atisunman perdón pecadomanta tariyta niñacha mosoq paqtu kananmanchu kama. Nicha mana kanchu runas chay mandamientosmanta funt'ayqa. Chayrayku mosoq paqtuta necesitanchis. Chayrayku tiyan uj warmi adulteriota ruwaspa chantapis Jesuspaq ñawpaqninpa apamunku. Kay warmiqa adulteriopi taripasqa karqa. Moisestaj nin wañuchichis chay warmista nispa. Kunan taripanqanku adulteraspa chayqa kay leyqa maldicisqa kananpaq kasan. Chay leyniqta tukuy maldicisqa kananku karqa. Hamunqa mosoq p'unchay ñuqa mosoq paqtuta ruwasaq Judaj wasinwan Israelpaq wasinwan uj kaq paqta kasan ley. Hunt'aspa chayqatapuni kayqa mana kanchu hanaq pachaman riq kay niqtaqa. Chantapis chayman chayamurqa kay warmi huchachakuspa taripasqa kaspa leypaq Moisespaq leyninpi nisan kayqa ch'anqasqa wañunan. Qantaq imaynata niwaq nispa nin. Señor Jesusqa juzganan karqa kay warmita pero kay wañuchischu hamarqa o salvaqchu. Leypi nin wañuchinanta hinata nin ley Moisespaq leyninpi kay warmita salvananpaq mana hayk'aqpis leyniqta tiyay atinmanchu mana kay warmillachu. Tukuy ñuqanchis ley Moisespaq leyninniqta wañusqa kananchis karqa. Hinamanta uj mosoq paqtu ñuqanchirayku mosoq paqtuta necesitanchis. Jeremías 31 chillayninpi 31 t'aqayninpi niwanchis. Tata Diosqa nillantaq uj p'unchay hamunqa chay p'unchaypita Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaq. Chay mosoq tratoqa mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwarqani hinachu kanqa. Mayk'aqchus Egiptomanta paykunata urqhumurqani makinkumanta hap'ispa chay pacha imaraykuchus paykunawan trato ruwasqayta mana hunt'arqankuchu ñuqa qusanku hina kasaqtin nispa Tata Dios. Dios kawsaywanchis chayrayku mosoq paqtuta ñuqanchis necesitarqanchis. Chayrayku Jesucristo dedonwan qillqaspa hallp'api kay chunka mandamientos Diospaq dedowan qillqasqa karqa. Pero ma uj runallapis kanchu hunt'aq chay kamachinasta. Chayrayku mana runaqa salvakuy atinchu chayniqta. Pitataq salvanan tiyan? Ah, ñuqanchis necesitanchis uj leyta chay warmi khuchichakusqanmanta. Mana kanchu chay ley chayqa tukuycha t'unasqa kananku tiyan. Mana ley kanchu chay warmita suwasqamanta salvananpaq tukuy wañunanku tiyan. Nichu leymanta t'aqakuy atin chay ley condenan pichu uj llullakun leyqa mana chayta llimphuchay atinchu entonces wañunan tiyan. Tukuy llullakuqkuna chay leyniqta wañunanku tiyan. Chayrayku Diosqa mosoq pactuta ruwarqa. Pero mana kanchu uj runallapis kay chunka kamachinata junt'aqa. Dios nin ama qhawaychu ama chay tapata qhawariychu chay chunka kamachinamanta runas chay Betsemesmanta qhawarispa chaypi 50,070 runas wañurqanku. Chay chunka kamachinas chaymanta mosoq pactuta aqllarqa. Chaypi nirqa Tata Dios nillantaq uj p'unchay hamunqa chay p'unchaypita Israelwan Judawan ima mosoq tratota ruwasaq. Chay mosoq tratoqa mana chay ñawpa tatasninkuwan ruwarqani hinachu kanqa. Mayk'aqchus Egiptomanta makinkumanta urqhumurqani makinkumanta hap'ispa chay pacha imaraykuchus paykunawan tratota ruwasqayta mana hunt'arqankuchu ñuqaqa qusanku hina kasaqtiy nispa nin Tata Diosqa. 33 imatataq niwanchis? Haqay p'unchaykunapi Israelwan tratota ruwasaq chay tratotaq kay hina kanqa leyniyta yuyayninkuman churasaq sunqusninkupitaq qillqaykullasataq ñuqa Diosninku kasaq paykunataq aylluy kanqanku nispa nin Tata Diosqa. 14pi chiqllayninpi qhawarillasuntaq. Manaña pipis runamasinta yachachinqañachu nitaq waqintapis nanqachu Tata Diosta riqsiy nispa imaraykuchus tukuy riqsiwanqanku sullk'anmanta kuraqninkukama ñuqa saqra ruwasqankuta pampachasaq manañataq hayk'aqpis huchasninkumanta yuyarikusaqchu ñuqa Tata Dios niy chayta nini. Tata Dios nin mana hayk'aqpis yuyakusaqñachu huchasninkumanta. Chay warmi adulteriota ruwarqa chay payta salvananpaq Jesusqa Moisespaq leyninpi pay ch'anqasqa wañunan karqa chantapis dedonwan qillqarqa hallp'api. Chaypi kasan mosoq pacto ruway. Chay mosoq pactopi ñuqa huchasninta pampachasaq nin. Mana ujtawan mana hayk'aqpis yuyakusaqñachu huchasninkumanta nin. Hinata nin Tata Diosninchis. Chay mosoq pactota chay ñawpaq pactuta hunt'aqkuna bendecisqa kanku mana hunt'aqqa maldecisqa kanqanku. Pero ma uj ranillapis kanchu chayniqta hanaq pachaman riqqa huch'imantapis huch'i huchallikusqanraykullapis maldecisqa kanqa. Mosoq pactupiri ñuqa huchasninta pampachasaq mana hayk'aqpis yuyakusaqchu ruwasqasninkumanta nin. Kay chunka kamachinas mana salvacionta quwanchischu sinoqa kay palabra salvacionta quwanchis. Ñuqa huchasninta pampachasaq nin. Mana hayk'aqpis yuyakusaqñachu huchasninmanta hinata nin Tata Diosqa. Señor Lot, mana kay Diospaq voluntadninta riqsirqachu. Pay imata qhawarqa? Maypichu ashkha yaku karqa, chantapis llano sumaq qurayuq karqa chayllata pay qhawayatirqa. Guerra kasqanmanta Lotqa apasqa karqa tukuy kapusqanta qhichurqanku. Abrahamtaq rescataq rirqa Lotta. Tío, perdonaway kunan munayman qampaq qayllapi kay kayta nispa hinatacha pay ninan karqa. Pero payqa ambicioso karqa. Ni pachi nillarqachu tata Abrahamta chantapis Sodomaman Sodomapi qhipakurqa. Chayqa advertencia hinalla kasarqa paypaq. Sodoma y Gomorra t'unasqa karqa azufre nina larwaywan. Iskaynin usususnin Lotpata chanta warmin iskaynin usususninwan ayqerqa, warmintaq qhepata qhawarispa kachipi tukorqa. Chanta qaqa kachipi tukuspa imapaqkunas imapaq sirven chay allin chaqran kanan chanta wakasnin qankunapis kikillantataq manchay llank'ankichis qolqeykichis kanapaq cheqapuni chayri ari qolqeta ganakunaykichis tiyan. Pero mana chayqa tukuy imachu kasan. Chantapis tiyan uj ñan ñuqanchis niqta churasqa. Dios ruwan ñuqanchis gracian niqta tiyananchista mana kallparikuspa kay huchamanta perdonasqa kaspa chayta tarispa watiqmanta nacikuspa kayqa ñuqanchis chay niqta ñuqanchis Diospaq voluntadninpi kananchis tiyan. Lot kunanqa payqa mana ñawiyuq kasarqa chantapis qolqellata qhawarirqa chayrayku Sodomaman Gomorraman ripurqa Abrahammanta t'aqakuspa. Sodomamanta runas saqras karqanku, fornicarios karqanku. Chay hallp'aqa maldicisqa karqa Dios niqta. Manchaypuni ambicionnin karqa qolqe niqllata. Sodoma Gomorra maldicisqa kasan azufre nina larwan. Lot kawsashan kanpis chantapis yernosninin usususninwan comprometikurqanku paykunapis t'unasqallata karqanku paykuna phutiy chayrayku paykuna phutiyta lluqsirqanku. Chanta Lotpaq warmin qhepata qhawarispa hallp'asninta qhawarispa chayrayku qaqa kachi qaqapi tukurqa. Qankuna yachankichis imaraykuchus kachipi tukusqanta payqa takaña karqa. Manchay mich'a karqa payqa qolqellata munarqa. Chay warmiqa kachipi tukurqa. Bibliaqa ñuqanchista niwanchis. Chiqatapuni qankuna chawpipi Dios kanan tiyan. Pikunachu estudianku chayqa paykuna estudio niqta allin kasankuman. Paykuna kallparikunkuman qolqe gananankupaq. Pero sumaqninmantapuni qolqe sumaqnintapuni Dios ñawpaqpi kanan tiyan qolqe ganaymantaqa. Dios ñawpaqta kanan tiyan negociomanta nisqaqa. Lot paypata wakasnin karqa, payqa mikhuyta qoyta atiq hina karqa ovejasninman ima, pero pay imaynata tukurqa? Payqa fracasarqa q'alatapuni, phutiytapuni. Chayrayku ñuqanchis sumaqmantapuni Diospaq ñawpaqinpi Diospi creenchis chayqa ñuqa 1962 watapi ñuqa salvacionta tarikuni chaymanta 60 wataña pasarpayan ñuqa mana imatapis allinta ruwanichu. Ñuqa Dios sirviyllapi t'ukurirqani, a veces pantaq kani, a veces nin phiñakuq kani, a veces pantaq kani. Diospaq voluntadninpiqa misericordiata tarirqani. Ñuqanchis chawpipi mana kanchu chiqan kaqkuna, pero Diospaq misericordian niqta ñuqanchis chayta qhawariyatinchis. Chayrayku gracian chawpipi kasanchis. Mana k'acha kasqanchisraykuchu, mana allin umayuq kasqanchisraykuchu, mana ofrendasqanchisraykuchu, mana asqha qolqe kapuwasqanchisraykuchu. Diospaq gracian chawpipi kanchis chayqa Dios apan tukuy kawsayninchista. Uj pacha ñuqa Latinoamericaman rirqani. Pastores chaypi ñuqanchisniqta manchay t'ukurerqanku. Campañata chay iglesiapi ruwananchispaq 20 integrantes hina coromanta rirqayku. Coro Nueva Yorkmanta hamurqa. Chanta paykuna ñuqata niwarqanku. 20 integrantes hamurqanku paykuna t'ukurirqanku pasajeta qunaykuta ñuqata paykunaman nirqani. Mana hayk'apis hap'ikuchu pasajeta coropaqqa. Mana hayk'apis hap'ikuchu chayrayku chay miembrosqa purispa rirqanku. Iskay kaqta paykuna nirqanku. Wawayki pastor nispa. Pero kuraqninmanta wawasninkuta churanku presidente hina, pero qan waq runata presidente hina churanku. Mana entiende atiykuchu chayta. Imaraykutaq hina ruwanki? Ay, ñuqa wawayta munakuni sinchita. Astawan allin Dios payta apaykachana ñuqa apaykachanaytaqa. Ñuqa mana payta apaykachay atinichu. Dios apaykachanqa chayqa Dios allinmanta apanqa. Ñuqa mana Diospaq ñawpaqinpa churakuy atiymanchu. Imatataq Dios waway ruwanman chayrayku? Mana interesniy kanchu waway presidente kananta. Mana yachanichu. Mana ñuqa sunqunta riqsinichu. Pero Dios payniqta manchay kusikun ñuqa hinata nirqani. Mana ñuqa munaymanchu waway mana ñuqa munasqayraykuchu presidente kananta iglesiamanta. Mana ñuqa wawayta apaykachay munanichu. Tiempon chayamunqa chayqa Dios payta aqllanqa. Manacha tardechu kanqa chay tiempo chayamunqa. Dios mana aqllanqa chayqa llank'achun kanpis. Payqa sumaqmanta ruwasan, manchay k'achatapuni payqa llank'arisan Diospaq. Ñuqanchis qhawarinchis iglesiata misionpi manchay k'achapuni chaykuna. Paykuna mana Diospi creenkuchu. Mana Diosman saqinkuchu tukuy paykuna munayninkuman hina ruwayku chanta manchay llaki lluqsin kunan tiempopi. Hayk'aqta pastores hayk'a pastoresta chiqatapuni Diospi creenku? Tukuy ruwasanku hinallamanta. Wakin kuti llakiykunas tiyan llak'ariy tiyan iglesiapi pero chaypi Dios llank'an chayta ñuqa qhaway atini wawqi masis panaykunas ñuqa qhaway atini imaynatachus Dios llank'an paykunapi chayta. Kunan tiempopi festival Gunioscop ñuqayku chayta ruwasarqayku chayta manchay k'achapuni karqa. Askhas hamurqanku kay eventota qhawariq manchayta qhawarispa mancharikurqanku kunan kutipi. Revista Tomorrow hamurqa Seulman chantapis chaypi publicananku karqa revistapi. Paykuna nirqanku 3000 revistasta publicanankuta. Ñuqa nirqani amaña ruwanachu nispa 3000ta ruwaspa imapaq ruwasun? Hayk'ata hank'atataq qan munanki nispa. 100,000ta nirqani manchay paykuna mancharikurqanku. Kunan publicasayku 100,000 revistasta. Atikun ashkha runas chayta ñawirisanku. Kay sumaqmantapuni kasan gobiernopi paykuna ninku ninku reconocisqa kasqankuta gobiernoq ñawpaqinpi chayrayku manchay pacha quyku Diosman. Uj sapallan apaykachakun chayqa Diospaq apaykachasqanman mana kikinchu kasan. Wawqi masis uchikan sueldoykichis kasqanrayku chantapis phutiynikichis kay kawsaypi kan chayqa a ver ñawisniykichista Diosman churaychis. Chay ratupi Dios yanapayta munasunqa chayqa hayk'a kutitapis payqa yanapasunqachis hinamanta chiqatapuni ñuqanchispaq aychanchisqa Diospa qhepanta hamuna tiyan, mana ñawpaqinpi churakunanchik tiyan. Ñuqa munayniyman hina ruwasaq chayqa, yachayniyman hina ruwasaq chayqa, uj t'ukurinpa uj ruwananta imaynatachus kawsananta Diospaq wakichisqanwan mana kikinchu kasan. Sumaqmantapuni Dios llank'arin, mana rimariy atinchischu chayta. Diospaq gracianniqta, Misión Buenas Nuevas sumaq riqsisqa kasan kay pacha enteropi, tukuy hallp'api. Uj p'unchaymanta ñuqa Africaman risaq. Ashkha presidentes munanku ñuqawan tinkuyta. Achachi iglesianchismanta abogado kasan. Uj ministro Africamanta uj kuti hamurqa Coreaman. Payqa chayniqpi askha oro tiyan. Uj coreano chay ministrota denunciasqa, payqa manchay llakiypi kasarqa, chay anciano Munden Park, payqa kay runata defenderqa. Mana ñuqa allinta kayta yachanichu, pero chay yachachi Munden Park payta hark'arqa, chanta pay libertadpi lluqsirqa, chaymanta Africaman ripurqa. Pero chay presidente mana lluqsimuy atirqachu Coreaman ministro niqta manchay llakisqa kasarqa. Chantapis qhawachirqa chay documentota imaynatachus chay yachachi Munder Park payta hark'arqa, chay documentota presidenteman qhawachirqa y tukuy abogados, tukuy runas leyeswan chay llaqtama chay suyumanta chay documentota qhawarispa manchayta t'ukurirqanku. Imayna hina abogados tiyanri nispa paykunaqa qhawarqanku imaynatachus hark'asqanta hatun kaq nivelpi kaspa, hatun patapi. Chay suyupi manchay agradecesqa kasayku chay abogadonata ñuqa kunan kuti chay suyuman risaq nispa chay presidenteqa programasqaña iskay p'unchayta horarionta programata ñuqawan kananpaq, iskay p'unchayta ñuqawan kananpaq. Ñuqataq chay yachachita khuska rinaykupaq nirqani. Payqa kashan chay abogado payta defenderqa. Chaqatapuni ñuqanchis wawqi masis hinalla kayku, pero chay suyupi nichu chay anciano pama ni chay ministro lluqsinmanchu karqa. Pero chayniqta chay hermano niqta kunan allin niqpi kasani prestigio chayrayku pachiquyku Diospaq ñawpaqinpi. Chay presidente saqisqa tukuy programanta y kinsa p'unchayta pay programata ruwarqa ñuqaykuwan kananpaq. Ñuqataq chay ancianota nirqani khuska risun nispa. Payqa mayman niwanchu. Nispa. En fin, hina karqa. Ñuqanchis chawpipi Dios kasan kawsasan. Diospaq kawsaynin kasan chantapis. Dios uchikan patitapi kasan qankunamanta, chayta qankuna aqllaychis Diospaq munayninta. Qankunaq munayniykichisqa hatun patapi chantapis huch'imanta Diospaq palabranta ñawirispa, Diospaq palabranpi Diospaq palabranpi confiaychis, ama qankunaq palabraykichispaq chantapis sunquykichista Diospaq palabrawan ujlla ruwaychis, chantaqa qankuna qayllallamanta Dioswan kankichis. Manchay phuti llakiykunasniy karqa. Mana hayk'aq ñuqa tukuy munayniyman hinachu ruwani. Dios tukuy imata saqiwan. Ñuqachus allin ruwayman chayqa ñuqa alborotakuni, pero mana ñuqa ima allin ruway atinichu. Chantapis juicio pasani, runa niwarqa ñuqa estafasqayta, chantapis paykuna t'ukurirqanku carcelman apaykunawaykupaq tukuy ima kasarqa ñuqanejpi. Ñuqa mana pipis kanichu, pero ñuqa ñawisniyta Diospi churani. Mana creenapaq hina wakin runas paykunaqa rinku tukuy predicayta chaqruspa rinku paykuna ñuqa estafaymanpis hina ruwanku. Mana ñuqayku kikinpi kay atiykuchu chayta qhawaspaqa niraj paykuna qallarisaq niraj juicio qallarisaqtin ñuqayku apachiku pachaj sermonesta chayta tipiaspa qillqaspa chanta chayta qhawaspa juezqa a juez karqa uj iglesia publicamanta paynin ñawirisqanta chunka sermonesta ñuqaq ruwasqayta kikin kasqanta uj chunka sermonesta ñawirinqa ñuqaman chayqa khuskancha salvacionta chayanqa mana ñuqa imatapis payman qhawarichirqanichu sinoqa chay contraria parte payqa apachirqa sermonta mana kikin kasqanta mana chiqa kaqtachu paykuna apachirqanku mana ñuqayku juezwan parlarqaykuchu payqa juiciopi hinata nirqa. Tukuy ima thaskisarqa graciaj chawpinpi Dios ñawpaqta niraj ñuqa Dios ñawpaqtapuni kanan tiyan ñuqamanta chayta ñuqawan khuska nichis Dios ñawpaqta kanan tiyan ñuqanchismanta ama qankunaqa Diospaq ñawpaqinpi churakuychischu Dios aswan sumaq ñuqanchismanta kasan tukuy imapi perdón de pecadomanta pacha watqamanta nacikunakama tukuy imapi waj ladoman chuqaspa ñuqanchis yachasqanchista Diospaq obranta hap'ispa k'acha vida bendecisqa kawsayta apasunchis pachi pachi.